Awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kawˆ g'a miˬ tcuh sheˆ sheˆ pa taw leh, teˇ geh ve G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh ve lehˬ, bon yehˬ lo la leh, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ngawˬ haˉ sha sheˆ pa taw leh, a nyi a shaˉ g'a te sheˆ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. A miˬ G'uiˬsha nyi ngawˬ leh haˉ sha sheˆ yehˬ gaˬ sheˆ pa taw, a nyi a shaˉ teˇ yehˬ g'a te sheˆ yehˬ pa taw leh, a miˬ a nyi k'ai sheˆ sheˍ awˬ hk'aˇ lehˬ, right direction k'oˆ sheˍ. Co sheˍ awˬ hk'aˇ a nyi k'ai chehˇ-aw laˇ k'oˆ sheˍ teˇ maˇ, a nyi yaꞈ shawˉ nyi maˇ hk'aw kiˇ laˬ sheˍ leh, right direction k'oˆ sheˍ lawˬ, nawˬ mawˬ piˇ sheˆ sheˍ awˬ hk'aˇ, ponˬ laˇ sheˍ. A minute or a second ago maˇ pehˇ te sheˆ, a meh taˍ leh oˇ suhˍ hpawˇ ve sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi mawˬ piˇ sheˆ sheˍ awˬ hk'aˇ ha a nyi g'a cawˇ lo mehˍ. Turn to right direction k'oˆ sheˍ lehˬ, the past is already past. A minute, a second already passed. Started right now and forward. Yeah, we need to aim. We need to focus. We need to press it on right direction k'oˆ sheˍ. Ve teˇ maˇ nyi awˬ hk'aw lo mawˬ piˇ teˇ maˇ nyi g'a cawˇ cawˇ sheˍ lawˬ. Mawˬ piˇ chi cawˇ cawˇ sheˍ lawˬ. A nyi ve awˬ to, our body lehˬ, awˬ to nyi ma, heart lehˬ, awˬ to nyi ma co ha, soul and strength leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ. G'uiˬsha ve cawˇ yehˬ awˬ hk'aˇ a nyi ponˬ laˇ sheˍ hk'aw lo laˇ ve laˇ yehˬ awˬ mawˬ piˇ sheˆ leh, at this moment lehˬ, at this moment taˍ leh, mawˬ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, Calvary, mvuhˇ naw ma, the cross, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi mawˬ piˇ cawˇ sheˍ lawˬ. It's not too late to be focusing our Lord's way lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ mawˬ tuˬ awˬ nuˬ maˇ leh sheˍ lawˬ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, a nyi ve G'uiˬsha awˬ suhˍ k'oˆ sheˍ lehˬ, our God is not the God of disorder. A nyi ve G'uiˬsha awˬ lehˬ, shu shu shaˆ shaˆ te leh, disorder te sheˍ, disorganized te sheˍ G'uiˬsha maˇ heˆ te mehˍ. A nyi ve G'uiˬsha awˬ, He did everything orderly and organized hpehꞈ sheˍ leh, a nyi ve G'uiˬsha, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, daꞈ kehˬ sha awˬ bon G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha, orderly leh very organized G'uiˬsha hpehꞈ yaw leh, yawˇ hk'a te sheˍ leh leh very organized leh completeness k'oˆ sheˍ. Awˬ ceuˬ leh pehˬ biˇ yawˇ te sheˍ leh, chi pa taw a meh a nyi yawˇ g'a yonˍ leh, yawˇ a kuˬ g'a piˇ sheˆ sheˍ. Yawˇ a nyi ngawˬ leh a shaꞈ sheˆ sheˍ. Nawˬ leh ngaˬ liˇ yawˇ hk'aˇ nawˬ k'ai leh, yawˇ fellowship te leh, follow through te leh, awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ G'uiˬsha, nawˬ heh ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, cawˇ sheˍ G'uiˬsha a nyi ca g'a leh a kuˬ g'a piˇ sheˆ leh, daꞈ shuˉ sheˍ, awˬ ceuˬ a nyi g'a laˬ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, yaꞈ nyi, I think this is morning 52, noon, afternoon 15 lehˬ, we need more attendance lehˬ, hk'e ve capacity awˬ 64 k'oˆ laˇ, 64 hk'e ceh leh, hk'e maˇ hkawˇ last week awˬ hk'aw lo, the orange geh sheˍ mehˍ. Orange geh ve 50% geh a k'oˆ sheˍ. 50% double meh leh 64 leh double ve 128. Hk'e maˇ hkawˇ chi teˇ shiˍ k'oˆ kaˇ meh, capacity awˬ g'a leh shawˍ ve 250 geh g'a ve a ceh teˇ pawˆ leh 250 meh. A nyi chi ve awˬ 250 ve capacity, sanctuary chi hk'aw geh g'a ve leh, hk'e maˇ hkawˇ nyi chi dawˇ mawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, governor a shu record te sheˍ. Governor a shu chi hk'e hk'e leh kaˇ kuˇ yaˇ pa taw leh shu ve California ve bon yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo shu ve teˇ yanˇ htaˇ, geh liˇ geh luˬ k'oˆ ve ce. Geh liˇ geh luˬ k'oˆ ve, teˇ pehˍ geh yawˇ ne teˇ pehˍ a, hk'e liˇ ngaˬ ve my point lehˬ ngaˬ dawˇ sheˍ awˬ, COVID awˬ a meh mehˉ hk'a liˇ maw chehˇ shaˍ, naˍ paw liˇ kaˇ chehˇ shaˍ. Pa taw chi awˬ yaˇ hk'aw lo shu daꞈ leh, geh ve pa taw leh governor yawˇ nyi ma lu leh na sheˍ, geh liˇ geh luˬ hk'e te ve sheˍ. Hk'e ve 250 leh ve hk'e taw geh jaˇ teˇ maˇ sheˍ meh. Awˬ lawn a meh teˇ te k'ai laˬ shaˍ, mawˇ shaˍ leh, teˇ jawˇ teˇ k'ai laˬ shaˍ. Naˍ miˬ shaw 64 mvuhˇ piˇ 64, a meh nuˇ hk'e taw maˇ laˬ laˬ. Yaꞈ ma hk'oˆ hpehˇ g'a ve 64, 64 dawˇ a te leh, 64 a ceh le liˇ ca shaw ve te shaw ve a. Choˬ teˇ mvuhˇ teˇ chi mvuhˇ g'a awˬ hk'aw ma te leh, oˇ hpawˇ teˇ mvuhˇ hk'e k'oˆ daꞈ k'ai ve yaꞈ mawˬ. Chi ve hk'aw awˬ leh geh tiˉ leh k'oˆ laˬ leh saˍ laˍ le. 75% leh 50% k'oˆ paˇ awˬ leh geh leh maˇ k'oˆ paˇ a mawˬ k'oˆ a te, shu paˇ kaꞈ ve hk'e taw a nyi, paˇ kaꞈ leh k'oˆ maˇ daꞈ leh, hk'aˬ ca ve te hk'e k'oˆ a meh teˇ kaˇ laˬ taˍ leh, nyi laˇ g'a la, chehˇ haˍ ve k'o, ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'e te leh, teˇ kaˇ maˇ shaˍ. Hk'e maˇ k'oˆ a yiˇ jaˇ ve awˬ, every individual meh 16 above, 16 and up a meh, chi ve hk'aw k'oˆ ce available ce ve vaccine hk'e k'oˆ meh. Nawˬ hui htawˇ gaˇ ve a na vaccine te htaˇ k'oˆ ce. Vaccine te teˇ maˇ leh meh a meh a nyi, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ 2021 awˬ hk'aw lo Thanksgiving, Christmas leh New Year te g'a tuˬ awˬ moˍ hpoˆ leh leh, hk'e le chaw yaˇ ve teˇ hpaˍ maˇ te le. Ve a nyi maˇ kiˬ ve teˇ hkuˇ teˇ hpaˍ leh teˇ hpaˍ leh, hk'e le 16 oˇ ve ngaˬ leh te cawˬ. Oˇ ma yehˇ suhˍ ca sha yehˇ suhˍ a miˬ nyi law na ve pharmacy te ngaˬ ve hk'aw naˆ tsuhˇ sha leh ve ce, vaccine meh. Hk'e k'ai na 16 oˇ ve teˇ hpaˍ sha sha loˬ ve, ve teˇ chaw maˇ heˆ. Ngaˬ liˇ sha teˇ chaw maˇ te la nyi pawˆ sha piˇ a. Dawˇ teˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, nawˬ sha leh teˇ chaw leh reaction maˇ cawˬ leh, teˇ chaw maˇ cawˬ ve nawˬ ve immune system chi ve heh liˇ leh ce, daꞈ ve ce k'ai leh, hk'e le nawˬ sha kiˬ leh fever, chill, body aches, oˇ hk'e te ve nawˬ ve immune ce loˬ hk'e pa taw leh, hiˉ daꞈ hk'e pa taw leh hk'e te ce hk'e maˇ k'oˆ hkehˇ ve ce leh, the only leh a nyi teˇ geh gather te leh, teˇ geh te g'a tuˬ awˬ naˆ tsuhˇ sha ceh leh meh. A piˇ hk'a dawˇ cheˇ ce leh, hk'e ve naˆ tsuhˇ liˇ sha piˇ, nyi htawˇ liˇ sha piˇ leh, chi liˇ a ceh ceh kaˇ kuˬ g'a te leh a ceh ceh leh, a ceh ceh nyi hk'aˇ maˇ suh suh te leh, hk'e ve hkehˇ haw hkehˇ hkehˇ chaw ngaˬ k'oˆ ve meh htaꞈ naˆ tsuhˇ nyi htawˇ sha piˇ yaw, ngaˬ ve yonˍ chehˇ, shu maˇ daꞈ ce maˇ saiˉ teˇ hpaˍ leh dawˇ te teˇ hpaˍ, chaw yoˬ chaw maˇ te le awˬ daꞈ jaˇ te chehˇ chaw, hk'e nyi htawˇ sha piˇ yaw kawˇ shehˍ htaꞈ kawˇ kehˬ maˇ hkawˇ shehˍ. Chi oˇ ve leh mehˉ maˬ chi awˬ nuˇ ve a naˍ liˇ geh g'a yaw k'oˆ laˇ, flu te leh, dust, awˬ jaweh kawˇ kawˇ naˍ kawˇ kawˇ geh, kawˇ kawˇ hkui geh ve te ve, pa cawˇ chi teˇ hpaˍ chi a, it's protect everything, not COVID leh mehˉ ve, virus, not everything protect te g'a chaw. Tiꞈ gaˇ ve tiꞈ teˇ htaˇ na, sha piˇ le leh, ngaˬ ve tiꞈ gaˇ chehˇ kaꞈ htaˇ le, ce shuˍ le maˇ daꞈ te leh mehˉ, shu maˇ daꞈ, sha heˆ ve, okay, yaˇ nyi awˬ nuˇ ve awˬ, maˇ miˇ ve, a nyi ve donation ca lo chehˇ sheˍ k'oˆ law ve a meh refugee teˇ hpaˍ hpaw leh choˬ tuˇ tuˇ teˇ yeˬ haˉ k'oˍ k'aw mi chehˇ ve teˇ hpaˍ, te teˇ hpaˍ kaꞈ pehˇ hk'e teˇ pehˇ a, kaˇ chehˇ a kaꞈ maˇ hkawˇ teˇ pehˇ last week maˇ la chehˇ awˬ hk'aw lo ve, every week kawˆ paˆ kaꞈ heˆ maˇ mawˬ, saˍ laˍ yeˬ hk'aˇ kaꞈ htaˇ ve paˆ kaꞈ dawˇ leh dawˇ taˍ leh hk'e ve, a meh hpu tanˇ ca lo ve, a meh taˍ leh a mawˬ deh haˍ vaˇ htiˇ ne hk'e ce gaˇ ve, hpu tanˇ ca lo hk'a g'a leh leh ve, sawˍ lo kaꞈ leh ve na maˇ miˇ a ve, a shu liˇ mehˆ hk'a hpaw tuˇ sheˍ a, ve maˇ pehˇ maˇ feˍ haw leh hk'e ve, gaˬ ve tuˬ awˬ pon dawˇ ve leh, shu bon yehˬ liˇ gaˬ chehˇ sheˍ chi pa taw a nyi liˇ bon yehˬ teˇ maˇ maˇ hpehꞈ taw, liˇ hpu hk'aw liˇ hawˬ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ pa taw a nyi gaˬ ve tuˬ leh dawˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e ve nyi tawˇ ve teˇ dawˇ piˇ, nyiˇ dawˇ piˇ, teˇ chi dawˇ, teˇ hk'awehˇ dawˇ piˇ, hkawehˇ piˇ liˇ piˇ leh, G'uiˬsha haꞈ yuˬ sheˍ yaˇ, G'uiˬsha yawˇ caˇ laˇ k'o, bon laˬ sheˍ yaˇ oˇ g'aˇ yaˇ leh, hk'e ngaˬ tehꞈ liˇ g'a, awˬ ma piˇ liˇ g'a, teˇ liˇ g'a hk'a piˇ liˇ g'a, a shu awˬ na teˇ hpaˍ mawˬ ve nawˬ, piˇ sheˍ ngaˬ heh yuˬ taˍ laˬ mawˬ miˇ leh gaˇ ve, piˇ a hkawehˇ maˇ g'a yuˬ leh, hk'e g'aˇ sheˍ yaˇ. Oˇ hk'e yaˇ nyi awˬ nuˇ ve awˬ, paˆ kaꞈ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi, bon lo tuˬ awˬ lawn dawˇ ve g'awˬ a ve lehˬ, bon lo tuˬ awˬ a meh, hk'aˬ teˇ chi te lo shooting te sheˍ, bawˆ daꞈ ve meh, mass shooting k'oˆ ve, mass k'oˆ ve, awˬ moˍ nuˇ taˍ la leh pan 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 leh k'oˆ ca te, mass shooting k'oˆ ve lehˬ, active shooting k'oˆ ve, oˇ hk'e te yaˇ tawˇ paˆ a nyi bon hk'e te laˇ meh, hk'e awˬ moˍ hk'aw liˇ hk'e maˇ ca, awˬ moˍ awˬ moˍ te leh htaꞈ kaˇ ve ngaˬ k'oˆ a ve meh, laˇ k'o ve, a nyi Asia liˇ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw cawˬ ve pa taw, a nyi k'awꞈ k'ai liˇ shaˍ tiꞈ taˍ k'oˆ ve lehˬ, hkawˇ jehˇ hkawˇ jehˇ ngawˬ ve, hk'e te, hk'aˬ hk'aˬ liˇ bawˆ yaˇ meh, laiˬ kaˇ bawˆ ve, a nyi g'a shiˍ shiˍ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e ve, maˇ miˇ ve, awˬ liˇ bon lawˬ tuˬ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e ve awˬ nuˇ awˬ ve, teˇ bon ca laˇ ve, family lehˬ, mehˬ saiˉ awˬ pon leh, paw vaiˉ, paw vaiˉ, ehˬ yawˇ paw maiˉ teˇ hpaˍ awˬ pon leh, ehˬ hpeꞈ awˬ pon, na lehˬ tawˇ ve, a piˇ mehˍ tiˆ, a piˇ mehˍ shehˍ, a pu paw dawˇ kehˬ awˬ pon, ehˬ bon paw maiˉ paˍ ve yehˬ kaꞈ yehˬ awˬ lawn, a naˍ pa ha kehˉ hk'ai g'a tuˬ awˬ pon, leh awˬ nuˇ yehˬ shehˍ laꞈ sheˍ mawˇ ve kehˉ ve leh na shehˍ sheˍ, hospital lo shehˍ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ pon, leh i vehˇ mehˍ moˍ, nyi ma suhˍ pa cawˇ sheˍ k'oˆ sheˍ, maiˉ paw ca la g'awˇ naˇ sheˍ, leh i miˇ mehˍ ma le, severe cough k'oˆ sheˍ leh, tcuhˍ jaˇ leh ce awˬ pon liꞈ bon g'a dawˬ ce leh, hk'e ve, na liˇ mehˍ vehˇ awˬ pon leh, leh paw leh liˇ chehˇ a sheˍ gehˇ naˇ sheˍ, g'a na sheˍ ce leh awˬ to ve yawˇ awˬ pon liꞈ bon g'a law ve sheˍ leh, yaꞈ nyi bon kanˉ shiˍ kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve cawˇ yaꞈ nyi, oˇ g'a yuˬ a dawˇ la te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chehˇ ve ve oˇ g'a yuˬ a le. Mvuhˇ naw ma lo chehˇ sheˍ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ. Nawˬ yaˇ nawˬ duˬ teˇ hpaˍ leh nawˬ yaˇ nawˬ duˬ miˬguiˬ chi lo peꞈ la sheˍ. Peꞈ leh chi hk'e htaꞈ nawˬ teˇ nyi le teˇ haˉ le ngawˬ leh haꞈ shaˍ leh ga sheˍ sheˍ, ca tawˇ feˉ deh leh ga sheˍ sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ tehꞈ sheˍ sheˍ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ suhˍ kawˆ dawˇ taˇ leh nawˬ k'oˆ kanˉ te g'a tuˬ tehꞈ sheˍ sheˍ. Awˬ ceuˬ nawˬ zuhꞈ maˇ kaˇ zuhꞈ maˇ jawˬ ngaˬ hui haꞈ shaˍ sheˍ ga sheˍ, ngaˬ hui shiˍ sheˍ, ngaˬ hui yonˍ sheˍ. Chi leh mehˆ suhˍ nawˬ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw nawˬ hui yaˇ hpu teˇ maˇ leh cawˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi htaˇ peuˬ leh ha leh bon hkawˇ mission g'a teꞈ tcuh sheˍ. Leh ngaˬ hui mehˬ nawˬ hk'a yuˬ sheˍ chaw hk'a peu-eˬ ve mvuhˇ naw ma k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ sheˍ leh k'oˆ sheˍ. Yonˍ sheˍ pa taw leh Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ suhˍ suhˍ tsuhˇ hk'aˇ ve k'oˆ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ce mehˬ yaꞈ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui hk'e taw maˇ mawˬ leh haꞈ shaˍ chehˇ leh ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ sheˍ, Saˍtanˍ kaˇ poˆ kaˇ ka lo la sheˍ, na gawˇ sheˍ hpehꞈ bawˬ sheˍ dawˇ haꞈ sheˍ laˇ sheˍ pa taw, yonˍ sheˍ awˬ g'aˇ nuˇ shaˍ paˇ leh, teˇ pawˆ pawˆ nawˬ yonˍ chehˇ leh tuˬ le, awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha hk'e sha ngaˬ hui yaˇ peꞈ yaˇ nyi la chehˇ sheˍ. Chaw teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve nawˬ, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ leh kehˬ leh hpehꞈ leh, nawˬ hui gaˇ sheˍ awˬ to nyi ma co g'a tawˇ hk'aˇ cawˬ leh yaˇ nyi nawˬ mehˆ hk'aˇ suhˍ lo hk'e tcuh tehꞈ leh a kuˬ piˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ liˇ ngaˬ hui geh chehˇ ngaˬ hui liˇ nawˬ geh mawˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui peꞈ ha sha leh hk'e shiˍ hk'a leh ga laˇ. A shaꞈ teꞈ sheˍ ce awˬ cawˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ hk'aˇ suhˍ lo sheˍ laꞈ nawˬ a kuˬ hk'aˬ htaˇ liˇ piˇ g'a tuˬ nawˬ hui na ga sheˍ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ maˇ hk'aw lo nawˬ ga sheˍ pa taw awˬ bon jaˇ kehˬ, yiˇ la teˇ kiˇ la kiˇ oˇ kiˇ awˬ kiˇ lo nawˬ uˉ peꞈ a ca maˇ luˇ maˇ sheˍ yaˇ nyi k'awꞈ ga sheˍ ce, nawˬ hui bon jaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ te chi te luˇ bon geh sheˍ yaˇ, k'ai ga sheˍ ce cawˬ leh k'ai maˇ ga sheˍ. Capacity awˬ hk'aw lo percent cawˬ leh geh sheˍ sheˍ cawˬ leh, completely maˇ g'a geh sheˍ cawˬ leh, completely g'a geh sheˍ sheˍ cawˬ yaˇ. Teˇ ceuˬ le a nawˬ hui peꞈ ha sha leh, awˬ moˍ teˇ maˇ le a nawˬ bon naꞈ leh ga ve sheˍ. Yaꞈ nyi lawˇ tuˬ hk'a pehꞈ cawˬ sheˍ nawˬ mawˬ nawˬ sheˍ sheˍ yaˇ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha chi ve nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'aw chiˇ aꞈ sheˍ sheˍ yaˇ. Ngaˬ hui ga ve maˇ ga ve g'a teˇ maˇ bon lawˬ sheˍ. Awˬ lawn bon lawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ chi awˬ hk'aw lo bon lawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˆ ha ga ve g'a sheˍ k'oˆ sheˍ, hkehˇ ve sheˍ k'oˆ sheˍ, leh pa ha cawˇ sheˍ aꞈ kehˉ hk'ai g'a ve sheˍ k'oˆ sheˍ, awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ. Chi pa taw leh pa ha hk'a cawˇ sheˍ leh leh a, ngaˬ hui kanˇ paˆ maˇ cawˬ nawˬ cawˬ yaˇ nawˬ hui peꞈ ha sha leh, hk'e shiˍ hk'a leh ga ve sheˍ. A chi hk'a lo sheˍ sheˍ, hk'a lo sheˍ sheˍ pa ha hk'a cawˇ teˇ maˇ le htaˇ lo nawˬ awˬ bon naꞈ ve sheˍ, laꞈ k'awꞈ vaˇ ve sheˍ, chi ve sheˍ, hui peꞈ ha sha leh ga ve sheˍ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a meh vaccine cawˬ sheˍ pa taw leh, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ dawˇ shiˍ dawˇ taˇ leh, naˆ suhˍ hkeh leh shaˆ g'a tuˬ, awˬ peꞈ ha sha shiˍ hkeh shiˍ hk'a leh ga ve sheˍ. Leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ te chi te lo ngaˬ hui ve Kaˇlaˇ miˇ leh mehˆ, Kaˇlaˇ miˇ liˇ pa ha cawˇ sheˍ sheˍ, miˬguiˬ chi hk'aˬ te chi te lo pa ha cawˇ sheˍ sheˍ yaˇ, awˬ ceuˬ g'a leh mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ mawˬ sheˍ sheˍ yaˇ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha pa ha chi ve yaˇ, teˇ g'aˇ liˇ kehˉ hk'ai maˇ g'a mehˍ, teˇ ceuˬ liˇ nawˬ mawˬ yaˇ nawˬ sheˍ sheˍ yaˇ. Maˇ daꞈ sheˍ jawˇmawˇ, haꞈ yuˬ hk'a daꞈ jawˇmawˇ kawˆ taˇ leh miˬguiˬ chi htaˇ lo peace on earth hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui peꞈ ha sha leh ga ve sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laˇ laꞈ sheˍ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ htaˇ nawˬ awˬ bon naꞈ leh ga sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ liˇ hpu yuˬ leh g'a maˍ e kehˉ daꞈ cehˇ sheˍ awˬ hpu, ngaˬ geh chehˇ leh uˉ peꞈ leh hk'a oˇ hk'a yaw leh hk'a dawˇ sheˍ leh va, ngaˬ ve a loˍ hk'a hpehꞈ, nawˬ ve a cawˬ ve hk'a shaˍ hpehꞈ g'a tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ ga sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ geh bon lawˬ hk'aw chi nyi chi a yaˇ. Oˇ hk'e a meh a nyi hpu tanˇ suh laˬ sheˍ, a nyi hpu tanˇ teˇ geh chiˇ aꞈ ve sheˍ leh. Awˬ hk'e a meh a nyi le hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ lehˬ G'uiˬsha chehˇ ve miˬ lehˬ, teˇ geh yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ le hkawˇ yuˬ e la le, tuˬ leh kaꞈ maˇ la maˇ cawˬ le lehˬ, teˇ hkawˇ maˇ yuˬ e la le tuˬ leh teˇ geh yawˇ yawˇ yaˇ G'uiˬsha chehˇ ve ve. Awˬ hk'e le hkawˇ naˍ baˬ g'awˬ 197 maˇ haꞈ teˇ geh kaꞈ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve ve. 197. 197 ce g'a piˇ teˇ geh uˉ sheˍ leh. Kaˇ sheˍ. Awˬ hk'e yaˇ nyi a nyi liꞈ hpu teˇ tawn leh g'aw ve lehˬ, yaˇ nyi liꞈ hpu awˬ tuˬ awˬ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaꞈ naˉ nu 14 leh, kaꞈ naˉ nu 14 leh, kaꞈ naˉ ne teˇ te leh ngaˇ maˬ hk'aw lo, 14 teˇ ngaˇ, teˇ kawˆ, liꞈ mehˆ naˍ baˬ 249, 249. Teˇ maˬ awˬ hk'aw lo na g'awˇ ce leh, ha pehˇ ce awˬ hk'aˇ nawˬ, Haˉ ce nu k'ai leh co ha hpawˇ ve laˇ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ ce nu sheˍ laˇ yoˬ. Bon maˍ ve sheˍ laˇ shawˍ htaꞈ leˉ leh sheˍ laˇ yoˬ. Awˬ lawn ve tawˆ la e ceˇ yawˬ chiˇ mvuh ce cawˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ tawˇ yaw sheˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw sheˍ yaˇ oˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ liˇ naˍ maˇ g'a. Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw, suhˍ kiˇ naˉ jaˇ sheˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ yaw sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, bon maˍ sheˍ chaw lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ iˍ laˇ yeˬ la ve tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ leh jawˇ sha la ve tuˬ, yawˇ htaꞈ tawˇ yaw sheˍ yaˇ oˬ. Tawˆ la ceˇ yawˬ chiˇ mvuh ce cawˬ lehˬ, yawˇ awˬ to lehˬ iˍ laˇ yeˬ la ve sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, bon maˍ sheˍ chaw lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ iˍ laˇ yeˬ la ve sheˍ yaˇ oˬ. Yehˬ heˉ leh leh g'aw tawˆ la ceˇ yawˬ chiˇ mvuh g'a tuˬ ngaˬ heˍ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, chi aꞈ kehˬ le leh nyi heˉ bon maˍ ve tuˬ ngaˬ heˍ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ lawn ve tawˆ la ceˇ yawˬ chiˇ mvuh ce cawˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ iˍ laˇ yeˬ la ve tuˬ, suhˍ kiˇ maˇ yuˬ tawˇ maˍ ve ve bon maˍ ve sheˍ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ aꞈ kehˬ iˍ ve sheˍ yaˇ oˬ. 1 Corinthians chapter 14, verses 1 through 5. 1 Corinthians 14, verses 1 through 5. It said, "Pursue love and earnestly desire the spiritual gifts, especially that you may prophesy. For one who speaks in a tongue speaks not to men, but to God. For no one understands him, but they utter mysteries in the spirit. On the other hand, the one who prophesies speaks to people for their upbuilding and encouragement and consolation. The one who speaks in tongues build up himself, but the one who prophesies build up the church. Now I want you to all to speak in tongues, but even more prophesy. The one who prophesies is greater than the one who speaks in tongues, unless someone interprets, so that the church may be built up." Awˬ hk'e yaˇ nyi a nyi, G'uiˬsha liˇ g'aˇ sheˍ ha lehˬ bon hkawˇ chi ve teˇ geh na g'aw ve lehˬ, yaˇ nyi ve awˬ lawn nuˇ maˇ bawˬ, the gift of prophecy k'oˆ sheˍ, the gift of prophecy k'oˆ sheˍ, bon hkawˇ maˍ sheˍ laˇ shawˍ. Bon hkawˇ maˍ sheˍ laˇ shawˍ teˇ maˇ ha nyi dawˇ ve lehˬ, the gift of prophecy k'oˆ sheˍ. Nyi chaw a nyi ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ na teˇ hpaˍ awˬ tcuhˍ leh maˇ heˆ lawˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 12 leh 6 maˬ te leh 8 maˬ awˬ hk'aw lo liˇ k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, when we look at Romans chapter 12, verse 6 through 8, it also says, God has given each of us the ability to certain things to do well. Chaw Roˉmaꞈ 12:6 8 maˇ k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ pehˬ laˇ sheˍ ceˇ laˇ shawˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ pehˬ laˇ sheˍ, uˇ ve htaꞈ yuˬ leh hk'e leh te tuˬ awˬ pon, to do well k'oˆ ve mehˬ. Nawˬ pehˬ laˇ sheˍ uˇ ve htaꞈ yuˬ ciˇ leh hk'e leh te g'a tuˬ G'uiˬsha yawˇ nawˬ laˇ shawˍ pehˬ laˇ sheˍ teˇ ceuˬ ceuˬ. So if God has given you the ability to prophesy, chi pa taw leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon maˍ tuˬ laˇ shawˍ pehˬ laˇ sheˍ ve, speak out when you have faith that God is speaking to you. Bon maˍ tuˬ laˇ shawˍ pehˬ laˇ sheˍ ve, bon yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ tcuh sheˍ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'e leh yuˬ leh ha ceh bon hkawˇ maˍ loˬ k'oˆ sheˍ. Teˇ maˇ cawˬ yaˇ awˬ k'o bon hkawˇ maˍ sheˍ k'oˆ ve lehˬ, if you give is observed, if you give that of serving others, serve them well. Bon maˍ sheˍ maˇ k'o, nawˬ ve laˇ shawˍ teˇ maˇ g'awˬ, nawˬ shu htaꞈ ga viˉ tuˬ awˬ ceuˬ laˇ shawˍ nawˬ pehˬ laˇ sheˍ ve, serve them well. Shu htaꞈ hk'e leh ga viˉ ceˇ, mvuhˇ teˇ geh nawˬ nawˬ ve laˇ shawˍ maˇ cawˬ a, nawˬ nawˬ laˇ shawˍ daꞈ teˇ maˇ liˇ maˇ cawˬ a, mvuhˇ teˇ nawˬ a pa taw leh yuˬ ceˇ laˬ shu htaꞈ hk'e leh serve them well k'oˆ ve mehˬ. Hk'e ve awˬ nawˬ teˇ maˇ laˇ shawˍ tuˬ le, if you are a teacher, do a good job of teaching. Nawˬ shu maˍ sheˍ hpaˇ leh teaching k'oˆ sheˍ te a, ka daꞈ yuˬ bon sheˍ lehˬ, ka daꞈ leh hkuˆ tuˬ mehˬ. Nawˬ hk'e laˇ shawˍ g'a laˇ ve hk'e leh do a good job for teaching. Hk'e le bon maˍ ve maˍ sheˍ hk'e le te ve ceˇ. Lehˬ awˬ nu ve taˇ dawˇ, mvuhˇ teˇ maˇ nawˬ G'uiˬsha nawˬ laꞈ shawnˍ pehˍ laꞈ sheˍ. Nawˬ ve talent lehˬ, nawˬ ve gift pehˍ ve pa taw leh, awˬ nu ve taˇ dawˇ, awˬ nu ve shu te chehˇ haw, nawˬ ve teˇ ha kaꞈ nawˬ hk'e le te ceˇ. Yawˇ Pawˇluꞈ a nyi awˬ g'aˇ pehˍ laꞈ sheˍ G'uiˬsha dawˇ k'awꞈ ve sheˍ k'o leh, if your gift is to encourage others, do it. Nawˬ ve laꞈ shawnˍ shu awˬ g'aˇ awˬ shaˍ piˇ tuˬ ve, just do it. No more complain ceˇ. Shu shu sha sha kuˇ kiˇ awˬ nu ve taˇ cawˇ ve ceˇ, encourage shu awˬ g'aˇ piˇ tuˬ pehˍ ve ha naˆ te htaˇ ceˇ, do it. Lehˬ, no excuses. Lehˬ awˬ shiˍ awˬ ceˇ nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˇ ve ceˇ, ha naˆ te loˬ k'oˆ sheˍ. If you have money, share it generously. Nawˬ hpu pawˇ ve hpu cawˇ ve shu a liˇ pehˍ ve ceˇ, shu a liˇ ga ve ceˇ, ha lehˬ ha kaꞈ shu a liˇ ga ve k'oˆ sheˍ. Lehˬ share te k'oˆ sheˍ. Share k'oˆ yaꞈ lawˬ ve chi mehˍ. Chi ve laˬ lehˬ awˬ dawˬ awˬ dawˬ haˉ te nawˬ haˉ te ve caˇ ve mehˍ mehˍ. Share te ve ceˇ, piˇ k'oˆ yaꞈ lehˬ kaꞈ, ha lehˬ ha kaꞈ generously piˇ k'oˆ yaꞈ lehˬ. If God give you a leadership ability, take responsibility seriously. Nawˬ awˬ hoˉ awˬ naˉ te caˇ sheˍ leh a htoꞈ kanˉ te caˇ le. Uˬ ve teˇ maˇ le nawˬ leadership te a pa taw ability G'uiˬsha yawˇ shiˍ awˬ nawˬ laꞈ shawnˍ pehˍ laꞈ sheˍ. Uˬ ve heh nawˬ responsibility seriously ceˇ mehˍ. Hk'e le cuˇ caˇ leh te awˬ hoˉ te caˇ sheˍ a htoꞈ teˇ ceuˬ le lehˬ, naˍ tawˇ taˇ te giˉ G'uiˬsha pehˍ laꞈ sheˍ, laꞈ shawnˍ ha hk'e le yuˬ leh te k'oˆ sheˍ, very seriously k'oˆ sheˍ, hk'e le te k'oˆ sheˍ. And if you have a gift for showing kindness to others, do it gladly. Nawˬ shu ha k'aˍ viˇ sheˍ laꞈ shawnˍ pehˍ laꞈ sheˍ ve, ha lehˬ ha k'aˍ shu ha k'aˍ viˇ sheˍ hk'e le. Hk'e ve, chi ve awˬ nawˬ ve Liꞈ hpu awˬ tawn awˬ hk'aw lo a nyi g'a mawˬ sheˍ k'oˆ laˇ sheˍ. Hk'e awˬ nawˬ teˇ tawn awˬ hk'aw lo, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 hiˍ maˇ te hiˍ maˇ te 11 maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ, against spiritual gift te leh, cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ lehˬ, cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ cawˬ sheˍ, cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha yawˇ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ceˇ nawˬ haꞈ. Hk'e shiˍ ve tawˇ hkawˇ le, nawˬ haꞈ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ceˇ, special knowledge lehˬ, uˬ ve le laꞈ shawnˍ mehˍ nawˬ pehˍ ceˇ. Hk'e ability lehˬ, ve yonˍ sheˍ laꞈ shawnˍ le nawˬ pehˍ laˇ ceˇ, teˇ pehˍ yonˍ sheˍ, heˇ sheˍ, Aˍbraˍhanˍ te sheˍ, laꞈ shawnˍ pehˍ laˇ yaˇ nyi hiˉ ve lehˬ. Hk'e ve, teˇ pehˍ heh give power to heal, teˇ pehˍ chaw na g'uˇ na viˇ tuˬ le laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ceˇ. Heal te leh, hk'e ve, teˇ pehˍ power performing miracles, teˇ pehˍ anˇ tuˬ te maˍ g'a le, G'uiˬsha yawˇ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ceˇ mehˍ. Hk'e ve teˇ pehˍ k'oˆ sheˍ, saˍ laˍ teˇ pehˍ bon lawˬ ve hkehˇ lawˬ k'oˆ sheˍ, ngaˇ ve maˇ anˇ mehˍ hkehˇ liˇ hkehˇ ve awˬ lawn ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ leh lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ bon lawˬ leh, hpu nyi hkeh maˇ nyi hkeh maˇ pehˍ bon lawˬ laˇ g'a, bon lawˬ hkehˇ uˬ teˇ uˬ teˇ gaˇ ve a nyi taˇ yuˬ mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ yawˇ bon lawˬ laˇ, bon lawˬ ve hkehˇ ve nawˬ ha k'aˉ ve nawˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e, donation ca piˇ yoˬ a hk'e maˇ k'oˆ, limit te a lehˬ ngaˬ bon lawˬ ve nawˬ hpu pehˍ law la k'oˆ leh, oˇ hk'e te sheˍ ve a ce a hk'e maˇ cawˇ pehˍ Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha ve kanˇ paˍ yuˬ leh ca hoˉ caˇ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ k'oˆ yoˬ. Hk'e maˇ k'oˆ nawˬ lawˬ ve g'a te chaw mehˍ ha k'oˆ ma lawˬ ve liˇ donation hpehꞈ. Hk'e maˇ k'oˆ pehˍ a, ngaˬ lawˬ ve hkehˇ a k'oˆ sheˍ ve a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a hoˉ caˇ hpehꞈ pa taw, hoˉ caˇ hpehꞈ hk'a lehˬ pa taw a nyi hk'e ne yehˇ na maˇ g'a ve yaˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, hk'e ve teˇ pehˍ a, kanˇ paˍ liˇ te viˇ g'a teˇ pehˍ a chaw na liˇ bon lawˬ ve teˇ g'aˇ hkehˇ ve a ca heˇ ve teˇ g'aˇ ce, bon lawˬ ve bon lawˬ leh hkehˇ ve te leh, hk'e ve le, G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Hk'e a gift of ability prophesy, hk'e teˇ pehˍ a bon maˍ sheˍ, awˬ ceuˬ liˇ hk'e ne teˇ g'aˇ ce hk'e leh, teˇ pehˍ a ability really is Spirit of God or another spirit is speaking. Teˇ pehˍ a ve laꞈ shawnˍ piˇ laˇ sheˍ, chi ve awˬ ceuˬ maˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ la mehˍ ve chi awˬ nuˇ awˬ kaꞈ awˬ nuˇ ca kaˇ k'oˆ ve ce la, yawˇ ngawˬ leh fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ, laꞈ shawnˍ liˇ cawˬ ce yawˇ piˇ laˇ sheˍ leh, hk'e tawˇ la e ciˇ yaw leh G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ liˇ cawˬ ce teˇ pehˍ. Yawˇ hk'a k'oˆ meh yaw leh chiˇ mvuh sheˍ, mehˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ tawˇ leh, yaw leh chiˇ mvuh sheˍ liˇ ve ability lehˬ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ sheˍ liˇ cawˬ sheˍ leh, hk'e ve nyi chi ve teˇ hpaˍ a nyi ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve gift k'oˆ sheˍ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ pehˍ ve sawˉ cawˇ na liˇ maˇ sheˍ a chi leh leh g'a hk'a k'oˆ piˇ leh, oˇ hpaˇ oˇ ma awˬ hk'aw lo hk'e liˇ ehˉ liˇ sheˍ lehˬ, teˇ maˇ awˬ maˇ cawˇ maˇ cawˇ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo leh, hk'e laꞈ shawnˍ cawˇ laꞈ sheˍ yuˬ leh, G'uiˬsha k'awꞈ kanˉ te htaˇ-oˬ k'oˆ sheˍ meh. Hk'e maˇ k'oˆ yaˇ nyi, chi awˬ G'uiˬsha laꞈ shawnˍ pehˍ a yawˇ la dawˇ ve hk'e maˇ k'oˆ, yaˇ nyi ngaˬ focus te gaˇ ve lehˬ, ngaˬ focus gaˇ ve awˬ, the gift of prophecy k'oˆ sheˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ sheˍ, laꞈ shawnˍ haꞈ liꞈ leh heˍ gaˇ loˬ k'oˆ sheˍ teˇ maˇ, a nyi dawˇ k'o gaˇ sheˍ lehˬ, Today I have a chance to talk about the gift of prophecies k'oˆ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ a ciˉ g'aw piˇ teˇ yanˇ te leh, ve 15 tehꞈ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo le a, g'awˇ shaˍ leh, ha pehˇ ve awˬ hk'aˇ nawˬ, ha pehˇ ve awˬ hk'aˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ k'ai leh co ha hpawˇ ve laˇ shawˍ teˇ hpaˍ haꞈ ha cehˬ nuˬ maꞈ shiˍ laˬ-oˬ. Co ha hpawˇ ve laˇ shawˍ oˇ ve awˬ lehˬ, the gift of prophecy. Co ha hpawˇ ve laˇ shawˍ, bon maˍ g'a tuˬ laˇ shawˍ teˇ maˇ le leh ha cehˬ nuˬ maꞈ shiˍ laˬ-oˬ k'oˆ sheˍ. Teˇ maˇ nyi g'a shiˍ sheˍ chi hk'aˇ laˇ k'oˆ ve, Whoso love and earnestly desire the spiritual gift, especially you may prophesy. Ha lehˬ bon hkawˇ maˇ heˆ. Chaw a nyi ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, local church lehˬ, miˬ hk'aˇ ve community awˬ hk'aw church te sheˍ leh maˇ k'oˆ, lehˬ missionary work kanˉ te sheˍ leh maˇ k'oˆ, kanˉ naˬ jaˇ sheˍ teˇ maˇ hpehꞈ ce mehˍ. Kanˉ naˬ jaˇ, missionary work kanˉ naˬ jaˇ lehˬ, shu haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ geh k'ai leh mission tanˬ sheˍ, shu a htoꞈ caˇ liˇ chi caˇ sheˍ, shu a htoꞈ dawˇ liˇ chi dawˇ sheˍ, dawˇ maˇ dawˇ mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, a kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ sheˍ shu awˬ chi a g'awˇ hpaˇ mawˇ nawˬ liˇ g'awˇ hpaˇ nawˬ g'a caˇ sheˍ shu geh ve completely lehˬ, hehˉ geh chehˇ laˬ lehˬ, missionary te sheˍ naˬ jaˇ awˬ yehˬ le lehˬ, hk'e ve teˇ caˬ saˍ laˍ lehˬ, local church awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ lehˬ, kanˉ te sheˍ liˇ naˬ sheˍ awˬ ceuˬ g'a cawˬ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ lawn ve teˇ caˬ saˍ laˍ te teˇ yanˇ htaˇ ve, yawˇ aˉ jaˇ yuˬ piˇ sheˍ lehˬ, aˉ jaˇ yuˬ piˇ pa taw leh shu bon laˇ k'awꞈ taˍ leh bon lawˬ piˇ pa taw leh, yawˇ chehˇ gaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ chehˇ hpehꞈ ve, yawˇ te gaˇ sheˍ awˬ te maˇ te leh, every awˬ to nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ leh ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo baˬ kuiˬ laˬ sheˍ. Chi pa taw leh, teˇ caˬ saˍ laˍ te teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ walk by faith lehˬ, yehˬ yaˇ k'awꞈ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo yaˇ k'awꞈ tuˬ k'ai sheˍ sheˍ mehˍ. It's not walk by sight. Mehˆ hk'a mawˬ laˬ lehˬ tuˬ k'ai sheˍ mehˍ. Yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ, co ha hpawˇ mawˬ sheˍ sheˍ. Yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo mehˆ hk'a mawˬ leh k'ai sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, physically mawˬ maˇ mawˬ, ve awˬ ve awˬ, chi pa taw leh, walk by faith k'o, not by sight k'oˆ sheˍ lehˬ, chi pa taw leh, naˬ jaˇ sheˍ kanˉ teˇ maˇ haꞈ, teˇ caˬ saˍ laˍ missionary teˇ hpaˍ te chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ caˬ saˍ laˍ lehˬ k'oˆ sheˍ g'awˬ, being pastors is oversight all the sheep lehˬ, teˇ caˬ saˍ laˍ te sheˍ k'oˆ sheˍ awˬ lehˬ, a ciˉ k'oˆ sheˍ the gift of prophecy k'oˆ naˬ sheˍ. Hk'e teˇ caˬ saˍ laˍ te k'oˆ sheˍ awˬ, yawˇ kehˉ nehˬ a leh leh g'a awˬ chehˇ sheˍ yawˇ lehˬ, physically, spiritually, any problem yawˇ oversight te kehˉ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, kehˉ nehˬ k'oˆ sheˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a sheˍ mehˍ. Teˇ caˬ saˍ laˍ yawˇ ngawˬ chehˇ sheˍ yaˇ lehˬ, oˇ hk'e te ngawˬ chehˇ sheˍ, bon lawˬ chehˇ sheˍ, a htoꞈ a htoꞈ hpehꞈ g'a ve, bon lawˬ chehˇ sheˍ, awˬ to hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˇ cawˬ leh gaˬ maˇ le, co ha hpawˇ gaˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha haꞈ naˆ hoꞈ te daꞈ chehˇ sheˍ lehˬ, chi pa taw leh, naˬ sheˍ kanˉ teˇ maˇ te chehˇ sheˍ, oˇ ve haꞈ k'oˆ lo k'oˆ sheˍ, le leh shiˍ laˬ sheˍ kanˉ oˇ ve te tuˬ awˬ pon. Hk'e maˇ k'oˆ, teˇ caˬ saˍ laˍ leh missionary hk'e taw maˇ te chehˇ teˇ pawˆ pawˆ ve, cawˬ k'oˆ sheˍ, such doing that, but people still looking a way to blame, to criticize, and to find fault with pastor. Hk'e taw maˇ cuˇ caˇ leh chehˇ teˇ pawˆ ve, chaw maˇ awˬ teˇ pehˍ try to blame ve, venˇbaˆ taˍ sheˍ mehˍ. Lehˬ, a htoꞈ te venˇbaˆ ca g'a tuˬ laˬ haˉ te ve g'a ca leh, teˇ caˬ saˍ laˍ find fault with ve, fault ca ca te chehˇ sheˍ lehˬ, oˇ hk'e te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ, kaˇ laˇ lehˬ mehˍ mehˍ, a nyi awˬ hk'aw lo mehˍ kaˇ laˇ liˇ cawˬ leh, a nyi awˬ hk'aw liˇ cawˬ sheˍ haꞈ, teˇ caˬ saˍ laˍ teˇ g'aˇ yawˇ bon maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi g'a kaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, looking to a way to blame, criticize, and to find fault with the pastor. All the pastors are not perfect, but they try to serve the Lord and take care of the Lord's sheep the best they could. Teˇ caˬ saˍ laˍ k'oˆ yaˇ, every teˇ caˬ saˍ laˍ teˇ g'aˇ le le no perfect mehˍ. No perfect. Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, teˇ g'aˇ leh perfect mehˍ a ce a shu liˇ, a shu liˇ venˇbaˆ yaˇ leh, nawˬ hk'aw taw ma a cuˇ caˇ leh te le, G'uiˬsha mehˆ hpawˇ suhˍ perfect maˇ cawˬ sheˍ, geh awˬ cawˬ chehˇ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ cuˇ caˇ leh nyi ma maˇ luˬ leh, shu k'oˆ leh a htoꞈ te liˇ cuˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve, yawˇ tawˇ e teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ daꞈ sheˍ kuˇ shawˍ a g'uˇ ve sheˍ teˇ maˇ nyi ma hk'aw lo geh a yaˇ caˇ le leh, hk'e nobody perfect lehˬ, teˇ g'aˇ liˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ, teˇ caˬ saˍ laˍ hk'aˬ ve leh maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh perfect maˇ cawˬ haw ce. Hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ try to be lehˬ ve G'uiˬsha k'oˍ kanˉ te leh, yawˇ ve G'uiˬsha ve yawˇ nehˬ kehˉ ve teˇ hpaˍ haꞈ ngawˬ leh ha shaˍ leh, teˇ kaꞈ cuˇ caˇ leh teˇ g'aˇ te chehˇ sheˍ k'oˆ ce mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'awˇ e te yanˇ htaˇ, try to be the best they could. Hk'e ve most pastor America mehˆ awˬ hk'aw lo ve laˇ shawˍ bon maˍ shehˆ haˉ yuˬ la ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ full time te maˇ g'a-oˬ. Hpu maˇ cawˬ leh leh bon yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ pehˍ te g'a maˇ hk'oˆ maˇ awˬ cawˬ majority pastor bivocational te le. Bivocational k'oˆ yaw, a meh ngaˇ te mehˆ kanˉ hk'aˬ pehˍ nu ca te ve, tanˇ ve bon yaw la teˇ ceuˬ yaw bivocational k'oˆ ve, neˇ ceuˬ te ve kanˉ te leh, chaw leh te le, budget maˇ law pa taw kaˇ laˇ le leh g'a cawˬ yaw bivocational te leh, uˬ hk'e te hk'e maˇ hk'oˆ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ceˇ caꞈ saˍ laꞈ blame te leh criticize te sheˍ, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ cawˬ lo ve, bon maˍ sheˍ laˇ shawˍ haˆ, G'uiˬsha tcuh leh liˇ laˬ sheˍ le, chaw yaˇ vaˇ yaˇ oˇ hk'e k'oˆ e cawˬ sheˍ lawˬ ce. Chaw Heˍbrehˇ liꞈ 13 leh 17 ma g'awˬ maˇ ve a ve teˇ hpaˍ-oˬ, Heˍbrehˇ liꞈ 13 leh 17 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ k'oˆ laˬ na. Heˍbrehˇ liꞈ 13 leh 17 ma k'oˆ sheˍ, neˇ hehˉ awˬ hoꞈ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ awˬ hawˉ lo hk'a nehˬ chehˇ-oˬ. Awˬ lawn ve yehˬ hehˉ te chi kaꞈ awˬ lawn G'uiˬsha htaꞈ kuˉ maˍ viˇ tuˬ chaw hpehꞈ chi pa taw, neˇ hehˉ co ha haꞈ yehˬ hehˉ hk'a nehˬ ngawˬ leh haꞈ shaˍ chehˇ sheˍ yaw. Yehˬ hehˉ chi hk'e ngawˬ leh haꞈ shaˍ chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ leh, ha lehˬ a kaˆ te hpehꞈ tuˬ, yehˬ hehˉ ve hkawˇ htaꞈ hk'a nehˬ na yuˬ. Hk'e maˇ heˆ ve, neˇ hehˉ awˬ pon awˬ bon teˇ chaweh maˇ cawˬ. Obey your spiritual leaders and do what they said. Their work is to watch over you souls. As they know they are accountable to God, give them reason to do this joyfully and for not sorrow. That will certainly not be for your benefits. G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ sheˍ, co ha hpawˇ ve laˇ shawˍ sheˍ laˇ yaˇ pa taw leh haˆ yuˬ leh te chehˇ chaw a, nawˬ hk'e nehˬ awˬ hkawˇ na k'oˆ yoˬ mehˍ. Awˬ hkawˇ na ce, awˬ hkawˇ maˇ na taˇ te ce. G'uiˬsha ve tawˇ ce, G'uiˬsha ve cawˬ kiˇ yuˬ leh nawˬ haꞈ translation te shaw, interpreter te shaw, teˇ htaˇ leh, chi pa taw leh G'uiˬsha tcuh laꞈ sheˍ kanˉ yuˬ leh te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hehˉ awˬ hoꞈ awˬ na maˇ heˆ ve ceˇ caꞈ saˍ laꞈ yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te k'oˆ sheˍ, kanˉ naˬ jaˇ teˇ maˇ yuˬ sheˍ pa taw, nawˬ yawˇ maˇ yawˇ maˇ yaˇ ve yawˇ bon maˍ sheˍ le, ha maˇ leh a heh liꞈ hpu liˇ hkeh nehˬ maˇ g'uˇ, hkeh nehˬ maˇ g'aw, shawˆ ve depression hpehꞈ sheˍ, anxiety hpehꞈ ve pa taw, dawˇ haˍ ve pa taw, liꞈ hpu hkeh nehˬ maˇ g'aw leh research maˇ te leh hkeh nehˬ maˇ maˍ ve neˇ hehˉ awˬ bon awˬ bon maˇ cawˬ sheˍ, kaˇ liˇ nawˬ la maˇ g'a leh awˬ ha hpu maˇ chehˇ, awˬ lawn dawˇ haˍ sheˍ maˇ yaˇ ve pa taw, hk'e ve a nyi na paˍ na ma liˇ na maˇ g'a hpehꞈ shaˍ ceh liˇ lehˬ, hk'e ve nawˬ te tuˬ g'awˬ ceˇ caꞈ saˍ laꞈ awˬ hoꞈ awˬ na teˇ hpaˍ hkeh nehˬ yawˇ yawˇ yaˇ leh awˬ hkawˇ te na ve, yawˇ liˇ ha leh a kaꞈ good night sleep lehˬ, liꞈ hpu g'awˬ research te bon hkeh nehˬ lawˬ, oˇ hk'e te ve yawˇ hk'a maˍ taˇ leh leh va, yawˇ g'uˇ chehˇ ce mehˍ, daꞈ kehˬ chaw a k'o yawˇ uˉ peˍ ve te pa taw, nawˬ hk'a kaˇ sheˍ leh leh va, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw geh leh nawˬ liˇ benefit g'a sheˍ mehˍ, nawˬ liˇ awˬ bon g'a sheˍ mehˍ. Hk'e mehˍ nawˬ la leh miˬ laˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, saˍ laꞈ oˇ hk'e te leh dawˇ oˇ hk'e te chehˇ ve, hk'a k'o tawˇ sheˍ yawˇ daꞈ kehˬ chaw a k'o tawˇ e mehˍ pa taw, nawˬ k'o maˇ geh leh benefit maˇ g'a sheˍ. Hk'e ve a meh a nyi te cawˇ yoˬ. Awˬ hoꞈ awˬ na maˇ k'oˆ lehˬ, ceˇ caꞈ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, a nyi te tuˬ g'awˬ yawˇ yanˍ cawˇ sheˍ leh awˬ hkawˇ na cawˇ sheˍ. Mehˍ suhˍ liꞈ hpu hk'aw kaˇ laˇ ve liˇ, laˇ oˬ liˇ k'oˆ leh joyfully hpehꞈ ve ceˇ, sorrow taˇ te ve ceˇ. Bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ hoꞈ awˬ na teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ a kaꞈ yawˇ yawˇ yaˇ ve gaˬ ve k'oˆ gaˬ yaˇ-oˬ lehˬ, oˇ lo yaˇ tuˬ te leh kanˉ naˬ sheˍ, bon lehˬ maˍ viˇ tuˬ laˇ shawˍ haꞈ le leh sheˉ laˇ k'oˆ sheˍ le. Awˬ nawˇ ve laˇ shawˍ le ve awˬ a yeˇ sheˍ leh a chi hk'a k'oˆ piˇ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ, a nyi cawˇ cawˇ mvuhˇ miˬ dawˇ g'awˬ a yeˇ jaˇ awˬ bon maˍ sheˍ teˇ maˬ. Bon maˍ paˍ mehˉ ve bon maˍ ma, a nyi a maˍ sheˍ sheˍ, a yeˇ jaˇ ve cawˇ cawˇ mvuhˇ miˬ hkeh maˇ dawˇ g'awˬ ve. Chi k'o, bon hkawˇ lehˬ bon hkawˇ ceh awˬ bon g'a tuˬ, tawˇ hkawˇ haꞈ yaw leh shu haꞈ maˍ viˇ chi tawˇ hkawˇ haꞈ le leh, sheˉ laˇ k'oˆ sheˍ. A nyi maˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ shu awˬ bon g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ hkawˇ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ yawˇ laˇ ka htaˇ lo htaˇ te leh suh leh naˉ lo kehˬ lo taˉ leh naˉ lo maˇ taˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ k'oˆ sheˍ. Nyi heh ngaˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'e leh na yuˬ k'oˆ meh. Jesus, before he ascended in heaven, keep my commandments. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ hk'e leh haꞈ yuˬ na yuˬ ce. Na yuˬ k'oˆ gaˇ sheˍ g'awˬ, ha leh yiˬ bon hkawˇ laˇ shawˍ ve haꞈ haꞈ yuˬ leh, ha leh bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ shaw. Chaw ceuˬ teˇ hpaˍ a shu leh maˇ k'oˆ, maˇ pehˇ maˇ fiˍ, ha leh bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Peˍtruˆ ca leh k'oˆ k'oˆ sheˍ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve kehˉ leh k'ai leh caˍ ve tawˇ ve k'oˆ sheˍ meh. Chi awˬ bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ k'ai leh caˍ ve sheˍ, local church awˬ hk'aw lo chehˇ la leh, kehˉ leh teˇ hpaˍ haꞈ caˍ ve tawˇ ve sheˍ, ka ha te k'oˆ le. Peˍtruˆ liˇ yawˇ oˇ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ la yaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ oˇ ve awˬ taˇ k'oꞈ e teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve kehˉ leh teˇ hpaˍ caˍ ve ce leh, nawˬ bon maˍ shehˉ ce teˇ yanˇ htaˇ, a ve teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ bon maˍ shehˉ, ngaˬ bon maˍ shehˉ teˇ yanˇ htaˇ, it's not my opinion. It's not my opinion, it's not my idea meh. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, leh ve tawˇ hkawˇ meh, daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw k'oˆ peˬ leh, tawˇ yaꞈ chi liꞈ hpu k'o k'oˆ sheˍ le. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ miˬ hk'aˇ k'oˆ meh tawˆ la ceˇ yaw leh oˇ sheˍ g'awˬ, miˬ hk'aˇ k'oˆ meh leh iˍ la mvuh la viˇ g'a ceˇ, shaw iˍ la viˇ maˇ g'a ceˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, co a hpawˇ ve tawˇ g'a yaw leh laiˉ ceˇ yaw chehˇ sheˍ g'awˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ iˍ la mvuh la viˇ g'a sheˍ k'oˆ sheˍ pa taw, nawˬ hk'a k'oˆ yehˬ leh leh hpaˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ meh meh. A htoꞈ te hk'e k'oˆ le. Nawˬ bon maˇ maˍ e teˇ yanˇ htaˇ nawˬ bon lawˬ yaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ liˇ lawˬ chehˇ, a shu liˇ lawˬ chehˇ leh, yaꞈ nyi awˬ lawn chi ve haꞈ G'uiˬsha nawˬ sheh k'ai, nawˬ maˇ heˆ maˇ hpehꞈ meh. Hk'a k'oˆ yaˇ nyi ngaˬ ve tawˇ hkawˇ meh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leh pehˇ ve, a nyi bon lawˬ leh te k'ai. Yaꞈ shawˍ leh lawˇ meh taˍ leh, liꞈ hpu g'aw leh, bon maˍ tuˬ preparation te lo a bon lawˬ chehˇ shaˍ leh, chi pa taw daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw a, a nyi a sheh k'ai leh, k'oˆ yaˇ pa taw leh a nyi hk'e leh, na cawˇ sheˍ k'oˆ sheˍ leh, it's not my opinion, it's not my idea k'oˆ sheˍ. It is inspired by God. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu dawˇ pawˍ a sheˍ pa taw leh, a nyi, oˇ a nyi yawˇ chehˇ sheˍ hpehꞈ yaˇ-oˬ. That's right, we got to pray right before we start to preach. A htoꞈ te le G'uiˬsha ve kanˉ te yaˇ ve, bon lawˬ heˍ teˇ maˬ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve lehˬ, daꞈ kehˬ yawˇ sheh k'ai ve k'oˆ gaˇ yaˇ. Teˇ pehˇ k'oˆ sheˍ, chaw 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 g'awˇ e teˇ pawˆ pawˆ le, a shu bon maˍ tuˬ le, a shu sheh k'ai tuˬ le, hkanˇ suh te a shu sheh k'ai tuˬ le, a shu bon hk'oˆ maˍ tuˬ, yawˇ chaw la meh. Hk'e ve chi hpaˇ chi ma sheh k'ai meh, chi hpaˇ chi ma bon maˍ sheˍ ve k'oˆ ve, a maˇ heˆ sheˍ, a chi hpaˇ awˬ hkeh leh a ve, a chi ma awˬ hkeh leh a ve, bon kanˉ te sheˍ kanˉ te sheˍ leh k'oˆ sheˍ. Chaw yaˇ ca dawˇ sheˍ leh, hk'e maˇ k'oˆ yawˇ ciˉ cawˬ saˍ laˍ te sheˍ yawˇ kanˉ oˇ ve haꞈ especially gift piˇ a sheˍ leh, co a hpawˇ ve laꞈ shawnˍ piˇ a sheˍ oˇ ve yawˇ te chehˇ ve, teˇ pehˇ leh G'uiˬsha chiˇ a leh yawˇ te chehˇ sheˍ meh. Yawˇ hk'a awˬ tawˇ yeˬ leh leh hpaˍ G'uiˬsha bon lawˬ leh te chehˇ pa taw leh a nyi dawˇ ka tuˬ maˇ loˍ k'oˆ gaˇ yaˇ k'oˆ yaˇ. Chaw yaˇ chi mawˬ leh yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh k'oˆ tawˇ chehˇ pa taw, a nyi complain te tuˬ maˇ loˍ leh, a htoꞈ ve a nyi ha leh ha k'a na cawˇ k'ai cawˇ te cawˇ cawˬ ce, a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a nyi bon maˍ sheˍ laꞈ shawnˍ ve haꞈ liˇ leh lehˬ, haꞈ yuˬ liˇ leh te k'ai loˬ k'oˆ sheˍ leh, a htoꞈ te leh a nyi bon maˍ sheˍ laꞈ shawnˍ haꞈ liˇ leh, liˇ yuˬ leh te le. Shawˍ Luˉkaꞈ liꞈ 5 leh 18 maˇ awˬ hk'aw lo ngawˬ ve, a nyi awˬ bon g'a sheˍ teˇ maˇ cawˬ lawˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 5 leh 18 maˇ awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ 5 leh 18 maˇ awˬ hk'aw lo a nyi ngawˬ ve teˇ geh, 5:18. Luke 5:18 leh, Luˉkaꞈ liꞈ 5 leh 5:18. Luˉkaꞈ liꞈ 5:18 hk'aw ngawˬ ve, chi k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ awˬ htaꞈ lo cawˬ laˬ sheˍ yaˇ. Awˬ lawn ve haˍ chi g'awˇ chi chaw haꞈ ha leh chi bon hkawˇ maˍ viˉ tuˬ yawˇ ngaˬ haꞈ na maˇ shehˍ a laˬ piˇ sheˍ yaˇ. Yawˇ ngaˬ haꞈ peꞈ a laˬ sheˍ, hpehˇ laˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ haꞈ hpiˇ hkanˇ viˉ tuˬ, teˇ hpaˍ haꞈ hpehˇ viˉ tuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, mehˉ tuˉ laˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ mehˉ k'awꞈ mvuh tuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, maˍ viˉ htoꞈ viˉ tuˬ awˬ pon Ngaˬ haꞈ peꞈ a laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi ve awˬ hk'oˆ a liˇ fawˉ mehˍ chi haꞈ g'a hkanˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ haꞈ ponˬ ve tuˬ maˇ k'oˆ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi bon maˍ sheˍ lehˬ, laˇ shawˍ a haꞈ yuˬ sheˍ g'awˬ kanˉ daꞈ jaˇ sheˍ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ law. Teˇ maˇ hk'oˆ k'oˆ le le k'oˆ ve Liꞈ hpu chi k'oˆ ve, The Spirit of the Lord is upon me, chi ve daꞈ kehˬ Jawˇmawˇ hpu ngaˬ awˬ htaꞈ lo chehˇ yaˇ. He has appointed me to preach the good news. Yawˇ ngaˬ haꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ haꞈ tehˬ tanˇ laˬ sheˍ, ngaˬ haꞈ awˬ hk'aˇ g'aw laˬ sheˍ, ngaˬ haꞈ awˬ bon naˉ laˬ sheˍ, ngaˬ haꞈ naˍ manˇ geh laˬ sheˍ. Liˇ yuˬ laˬ sheˍ mehˆ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon hk'e ve, chi pa taw leh, haꞈ sheˍ g'awˇ sheˍ chaw haꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ ngaˬ haꞈ liˇ yuˬ laˬ sheˍ. Haꞈ sheˍ g'awˇ sheˍ k'oˆ ce awˬ, co a hpawˇ awˬ, mehˆ tuˬ ce co a hpawˇ awˬ, chi k'ai tawˇ nyi ma shiˍ teˇ ce lehˬ, chi hk'e hk'e dawˇ leh, shu shu sha sha teˇ ve awˬ, co a hpawˇ awˬ hpu awˬ hpehꞈ ce mehˍ. Hk'e ve awˬ nuˇ ve co a hpawˇ lehˬ, ve haꞈ sheˍ g'awˇ teˇ ce awˬ nuˇ teˇ maˇ g'awˬ, G'uiˬsha ngaˬ haꞈ piˇ a sheˍ g'awˬ, proclaim the captive, hpehˇ laˬ sheˍ chaw haꞈ ponˬ ve tuˬ ngaˬ haꞈ peꞈ laˬ sheˍ ce. Awˬ nuˇ teˇ maˇ k'oˆ leh, mehˆ tuˬ laˬ sheˍ chaw mehˆ mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ haꞈ peꞈ laˬ sheˍ k'oˆ ce. Hk'e ve, dawˇ ve, maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve chaw, yehˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh hpehˇ laˬ sheˍ ve ponˬ ve tuˬ awˬ pon le, yawˇ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ peꞈ laˬ ce lehˬ, awˬ mehˍ ce chaw. Chi pa taw, bon maˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi awˬ bon cawˬ sheˍ laiˬ ceuˬ cawˬ lawˬ, mehˆ tuˬ laˬ sheˍ. Co a hpawˇ k'ai g'a maˇ gaˇ te mehˆ tuˬ laˬ sheˍ nawˬ mehˆ hpawnˬ ve tuˬ awˬ pon, nawˬ mehˆ maˇ mawˬ hpehꞈ pa leh hk'e le shu juˬ te leh mehˆ k'aw mawˬ tuˬ lehˬ, naˆ tsuhˇ shuˍ sheˍ. Mvuhˇ ve bon maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo leh g'a kaˇ leh, yehˬ co a hpawˇ k'awꞈ k'awꞈ g'a tuˬ mehˆ k'aw hpawnˬ g'a tuˬ awˬ pon, hpehˇ laˬ sheˍ. Teˇ g'aˇ leh nyi leh hpiˍ hkanˍ ve maˍ sheˍ, nawˬ k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tawˇ gaˇ sheˍ mehˆ hpehˇ laˬ sheˍ k'oˆ yaw Saˍtanˍ baˬ hk'aˇ leh hpehˇ tuˬ laˬ sheˍ, tawˇ gaˇ sheˍ mehˆ nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ. Chi pa taw leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve teˇ maˇ haꞈ le leh shiˍ leh ce chaw yaˇ haꞈ ponˬ ve g'a sheˍ mehˍ. Luˉkaꞈ ve hiˉ maˇ te, awˬ leh te teˇ chi hiˉ maˇ hk'e le g'aw mawˬ. Chi pa taw a nyi bon maˍ sheˍ liˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi awˬ bon cawˬ sheˍ lawˬ. Definition lehˬ awˬ bon cawˬ sheˍ laiˉ ceuˬ tawˇ hkawˇ cawˬ sheˍ lawˬ. Shiˍ laiˬ k'oˆ sheˍ tawˇ hkawˇ tawˇ sheˍ lawˬ lehˬ, shu hpehˇ laˬ sheˍ, mehˆ cuˇ laˬ sheˍ, fawˉ mehˍ sheˍ sheˍ lehˬ, paˇ ha ceˇ sheˍ, ponˬ ve tuˬ awˬ pon a nyi k'ai leh bon g'a maˍ ve sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ lawˬ. Bon maˍ ve laˇ shawˍ haꞈ liˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, prophesy lehˬ, shu awˬ g'aˇ piˇ sheˍ mehˆ k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ sheˍ. Nyi heˆ geh cawˇ sheˍ, yawˇ awˬ moˍ haꞈ hk'aˬ ne haꞈ sha k'oˆ sheˍ. Teˇ pa taw a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ sheˍ, yawˇ awˬ moˍ haꞈ hk'aˬ ne haꞈ sha ce. Bon maˍ teˇ hpaˍ, paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hoꞈ awˬ naˍ teˇ hpaˍ, nyi heˆ ve cawˬ laˬ sheˍ. Chi ve Saˍtanˍ maˇ g'a hkawˇ ve tuˬ, shu bon yehˬ awˬ nawˇ ve chi hk'e k'oˆ k'oˆ leh, yehˬ paˍ haꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ maˇ g'a paˉ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ne haꞈ sha k'oˆ sheˍ lawˬ. Bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, not try to rule over your sheep very harshly, but gently and humility k'oˆ ce. Bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ ceuˬ mehˍ, a viˉ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ. Shu maˇ la leh nawˬ bon yehˬ g'a k'ai sheˍ. Nawˬ shu 9 o'clock tawˇ e nawˬ 6 o'clock g'a tawˇ sheˍ. Nawˬ preparation ca early shu g'a la sheˍ leh, awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ, awˬ ceuˬ teˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve kehˉ nehˬ teˇ hpaˍ haꞈ nawˬ hk'aˬ ne haꞈ sha ce. Awˬ jawˇmawˇ taˇ te ceˇ yawˇ htaˇ awˬ lo nawˬ nuˇ neh neh g'a te haꞈ sha lawˬ k'oˆ sheˍ. The gift of prophecy te tuˬ le laˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi pa taw a nyi nawˬ ve yawˇ lehˬ teˇ hpaˍ haꞈ harshly lehˬ, ve fawˉ mehˍ sheˍ, force te sheˍ, teˇ hkeh hkeh nawˬ awˬ htaˇ chehˇ laˬ baˬ hk'aˇ leh te sheˍ awˬ caˇ cawˇ nyi ma nuˇ neh sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kehˉ nehˬ teˇ hpaˍ haꞈ sha ce. A shu leh maˇ k'oˆ, nyi chi ve the gift of prophecy te tuˬ le laˬ sheˍ chaw ve, ve gently and humility a nyi awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ce, maˇ cawˬ cawˇ sheˍ awˬ harshly rule taˇ te ce. Haˉ te nu te leh, ve teˇ daꞈ yaˇ daꞈ sheˍ ciˇ caˬ shaˍ awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ ve k'oˆ ce leh, nawˬ hk'e te chehˇ ve a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi awˬ pon lehˬ, kehˉ hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ jawˇmawˇ kawˆ tawˆ heˆ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ve bon maˍ sheˍ laˇ shawˍ a liˇ chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ awˬ bon na lo. Maꞈhtehˍ liꞈ 11 leh 12 ma leh 15 ma awˬ hk'aw lo, liꞈ teˇ kaˇ cawˬ shehˍ chaw 1 Peˍtruˆ awˬ shaˍ leh 1 Peˍtruˆ 5:5 awˬ hk'aw lo k'oˆ k'oˆ laˇ naˍ. 1 Peˍtruˆ 5:5 awˬ hk'aw lo, chi ve awˬ ve 1 Peˍtruˆ 5:5 awˬ hk'aw lo, 1 Peˍtruˆ 5:5 awˬ hk'aw lo k'oˆ k'oˆ le k'oˆ ve, Your reward will be never ending, share his glory honor. Kehˉ hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ na kawˆ taˍ e te htaˇ, nawˬ nyi ma maˇ luˬ leh nawˬ haꞈ yuˬ laˬ sheˍ ve, bon maˍ sheˍ laˇ shawˍ haꞈ yuˬ te htaˇ, nawˬ ve awˬ na kawˆ taˍ ve, nawˬ haꞈ maˇ nawˬ biˇ sheˍ, shi uˉ cawˬ pehˍ laˇ k'oˆ ve, bon maˍ sheˍ laˇ shawˍ haꞈ hk'a ve teˇ hpaˍ mehˍ maˇ nawˬ biˇ ceˇ. 1 Peˍtruˆ 5:5 k'oˆ k'oˆ ce, Your reward will be never ending, share his glory. Chi hk'e te heˆ, chi hk'e te ve yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ hoꞈ kawˆ taˍ sheˍ teˇ yanˇ, maˇ nawˬ biˇ ce awˬ meˇ awˬ hponˇ cawˬ ce shi uˉ cawˬ haꞈ nawˬ g'a tuˬ yaˇ oˬ. A nyi nyi ma maˇ luˬ leh continue ce, awˬ na kawˆ taˍ e te htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ taˍ e te htaˇ, nawˬ haꞈ shi uˉ cawˬ maˇ nawˬ biˇ ce mehˍ. Hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ nawˬ biˇ ce. Awˬ ve very shiny mehˍ, very shiny mehˍ. Hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ nawˬ biˇ ce, nawˬ haꞈ pehˬ law ce lehˬ. Hk'e pa taw a nyi naˬ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ yuˬ laˬ sheˍ gift ve haꞈ cuˇ caˇ leh nawˬ haꞈ ceh te kaꞈ chehˇ. Awˬ yanˇ gaˬ e te htaˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ laˇ shawˍ pehˍ tuˬ lawˬ, shi uˉ cawˬ pehˍ tuˬ lawˬ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ. A nyi bon maˍ k'ai te htaˇ ve lehˬ, awˬ g'aˇ ca piˇ te htaˇ, shu k'ai leh yehˬ hk'aw lo bon maˍ laˇ leh k'ai ve shu haꞈ yuˬ a ve awˬ bon na ve ceˇ. Liꞈ hpu awˬ bon yeˬ lehˬ, awˬ bon na ve lehˬ, awˬ bon na ve leh bon maˍ k'ai leh hk'e ne haꞈ yuˬ chehˇ ve, awˬ bon na ve laˬ sheˍ hk'e ne taˍ haˉ ve ceˇ awˬ bon ve. Hk'e maˇ k'oˆ, bon maˍ k'ai leh yawˇ maˇ yuˬ leh chi hk'e hk'e k'oˆ ce, nawˬ awˬ bon na ve laˬ sheˍ ve k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'oˆ ce laˬ. Nyi shaw Maꞈhtehˍ 11 leh 12 tehꞈ 15 ma k'o mawˬ ve, miˇ hk'aˬ ve teˇ viˉ liˇ oˇ k'ai leh bon maˍ leh, yehˬ maˇ haꞈ yuˬ ceh maˇ ve, nawˬ hk'e tawˇ k'awꞈ hawˉ lo a yiˇ cawˬ ve hteˇ shiˉ kaꞈ la ce, teˇ nyi shaˍ hkiˆ hkanˍ ve ce. Yawˇ miˇ chi hk'aw gaˇ piˇ ce mehˍ, bon maˍ ce, teˇ nyi shaˍ hkiˆ hkanˍ ve ce. Hk'e ve miˇ oˇ ve a nyi bon maˍ k'ai leh yawˇ maˇ na sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ kehˬ teˇ nyi ve awˬ miˇ leh gaˇ ve ciˍ yanˍ ce le leh g'a hkanˍ law ce. Hk'e ve, Maꞈhtehˍ lehˬ 10, 12, 15 awˬ hk'aw lo nyi e g'awˬ leh awˬ g'a yuˬ k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, When you are invited into someone's home, it is your blessing. If it turns out to be worthy home, let your blessing stand. If it is not, take back the blessing. If the village does not welcome you or listen to you, shake off the dust of the place where you feet as you leave. I assure the wicked city of Sodom and Gomorrah will be better off the judgment day than that place will be. Hk'e k'oˆ ce mehˍ. Hk'e pa taw leh, htaˇ leh bon hkawˇ maˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ a nyi haꞈ yuˬ cawˇ sheˍ leh, teˇ caꞈ shawˍ la maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ naˆ htaˇ maˇ k'oˆ, htaˇ leh bon hkawˇ maˍ k'oˆ ve, hk'e ne a yawˇ law ve, maˇ ve chehˇ ve yawˇ tawˇ e teˇ yanˇ htaˇ hteˇ shiˉ hk'aˬ htaˇ nawˬ g'a shiˍ ce. Oˇ hk'e taˇ hpehꞈ ve hk'e ne haꞈ yuˬ yawˇ yanˇ oˇ hk'e te k'oˆ ce lawˬ. Chaw Yaˍkoˆ liꞈ lehˬ, 31 maˇ k'oˆ ve, Ngaˬ viˉ a naˍ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ nyi hehnˇ la e yaˇ maˍ viˉ shehˍ hpaˇ taˇ te. Awˬ lawn ve maˍ viˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ lehˬ, shu aꞈ kehˬ liˇ leh suhˉ jehˇ chehˇ g'a hkanˍ tuˬ yaˇ oˬ. Dear brothers and sisters, not many of you should become teachers in the church, for we who teach will be judged by God with greater strictness. Hk'e maˇ k'oˆ, chaw Yaˍkoˆ 1 maˇ 31 maˇ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ le le maˍ viˉ shehˍ hpaˇ taˇ te ce. Maˍ viˉ shehˍ hpaˇ taˇ te k'oˆ ve lawˬ, nawˬ mawˇ cawˬ k'oˆ a leh, hk'e le hk'aˬ kaꞈ le G'uiˬsha yawˇ meh tuˉ la leh, G'uiˬsha, G'uiˬsha, G'uiˬsha ca kawˆ k'oˆ ce. Nawˬ k'oˆ g'a sheˍ leh nawˬ maˇ yonˍ. Maˍ viˉ shehˍ awˬ maˍ g'a chehˇ hk'e te maˇ yonˍ, a shaꞈ maˇ te. G'awˇ ve tawˇ g'uˇ sheˍ leh g'awˇ te match maˇ te. Oˇ hk'e te chaw teˇ hpaˍ Iˉsaˍ maˇ yonˍ. Yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ leh ca k'aˇ k'oˆ ve, uˇ ve teˇ hpaˍ ve a ve teˇ hpaˍ-oˬ, the gift of prophecy, uˇ ve teˇ hpaˍ ve maˍ viˉ shehˍ hpaˇ shehˍ ma uˇ ve, teˇ nyi Yeˍsuˆ kawˆ taˍ ve, i hehˉ a ceh a, hehˉ shuˍ ciˍ yaꞈ la k'oˆ ve leh, Laˇ huˍ chaw mawˇ k'oˆ ve lehˬ, teˇ nyi ve ve maˍ viˉ shehˍ hpaˇ ce mvuhˇ naw k'awꞈ taw g'a g'awˬ ce k'oˆ ce. Ngaˬ teˇ ve chi teˇ maˇ kaˇ ce shawˍ yehˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw lawˬ awˬ hkuˇ taw lawˬ leh maˇ lawˬ ce a nyi maˇ cawˬ hk'a shawˍ leh, mvuhˇ naw te leh leh, k'awꞈ geh ve a shu chiˇ shiˍ yaˇ. Hk'e ve, chi a ceh hehˉ chaw k'oˆ maˍ chehˇ ce yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ maˍ ce ve, the gift of prophecy te teˇ taˇ, laˇ shawˍ ve haꞈ yuˬ teˇ taˇ, shaˉ tiˉ taˍ mehˍ k'oˆ gaˇ ce. Nawˬ yonˍ leh lehˬ, G'uiˬsha pon kanˉ te awˬ to nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha a viˉ k'oˆ laˬ heh a sha te, a sha te laˬ heh k'oˆ lehˬ, oˇ hk'e te ve taˇ dawˇ haˍ. Oˇ ngaˬ bon maˍ ve, teˇ nyi ve ciˍ yanˍ tuˬ ce maˇ heˆ, chaw ciˍ yanˍ tuˬ ngaˬ maˇ te g'a-oˬ k'oˆ jaˇ leh, nawˬ oˇ hk'e k'oˆ sheˍ leh lehˬ, G'uiˬsha yawˇ shehˍ ve mehˍ nawˬ a le leh k'awꞈ ciˍ yanˍ tuˬ sheˍ. A htoꞈ co le nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ kehˬ ce leh, g'uˬ cawˇ yaw ce haꞈ, kawˆ leh leh dawˇ leh g'uˬ kawˆ ce, a naˆ miˇ g'uˬ, miˇ g'uˬ leh bon maˍ loˬ taˇ kawˆ k'oˆ chehˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve bon maˍ ce awˬ bon cawˬ chehˇ le leh haꞈ yuˬ cawˇ g'uˬ chehˇ leh, mehˆ cuˬ chehˇ hpaw viˉ ce, hpehꞈ laˬ chehˇ hpi hk'a viˉ ce, yaˇ k'o yaˇ chehˇ shiˍ hkawˇ ve ce, pa taw leh a naˆ te loˬ hehꞈ. Awˬ kaˍ awˬ nu ca dawˇ leh, maˇ te k'oˆ ve, maˇ te leh k'oˆ loˬ haꞈ, G'uiˬsha yawˇ nawˬ haꞈ suhˍ chehˇ ce awˬ hk'aw geh ve. G'uˇ keˬ g'uˇ cawˇ ve g'uˇ loˬ a meh awˬ yanˇ cawˇ ce a nu a meh, plenty of time, you can make it up. Awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ shawˍ te ve, g'uˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, chi hk'e oˇ hk'e dawˇ leh, maˇ te shiˍ teˇ maˬ taˇ te k'oˆ gaˇ ce lehˬ, the wicked will judge by God will grant it. Nawˬ maˍ ve teˇ nyi G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve leh k'awꞈ hehnˇ cawˬ ciˍ yaˇ law k'oˆ ce pa taw, kawˆ leh maˇ te k'oˆ ve, taˇ te ce. Mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo, awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ lawˬ gaˇ k'oˆ ce, taˇ te k'oˆ gaˇ ce la k'oˆ ve, taˇ dawˇ a naˆ miˇ te k'oˆ gaˇ ce lehˬ, taˇ kawˆ k'oˆ gaˇ ce lehˬ, oˇ ve nawˬ oˇ hk'e k'oˆ ce leh nawˬ paˇ cawˇ nawˬ venˇbaˆ te ce awˬ hk'aw lo geh ve shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ, a nyi cuˇ caˇ leh G'uiˬsha k'oˆ laˬ heh te chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ haꞈ awˬ bon naˆ chehˇ a. Teˇ maˇ yiˇ shiˍ awˬ, a nyi shiˍ cawˇ yaw, do and don't. Te cawˇ leh maˇ te cawˇ ve teˇ maˇ a nyi g'a hpehꞈ daꞈ lo mehˍ. Lehˬ do and don't teˇ hpehꞈ daꞈ leh, cuˇ caˇ leh bon lawˬ, pray hard, bon haˉ ceh lawˬ, avoid temptation. Venˇbaˆ piˇ sheˍ a nawˬ avoid te, awˬ tiˍ maˇ cawˇ sheˍ, cawˇ laˬ sheˍ haꞈ a nyi taˇ k'ai lehˬ, taˇ k'ai. G'uiˬsha ve awˬ meh taˇ k'oˆ giˇ. Oˇ hk'e leh a nyi ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'e ve the gift of prophecy haꞈ lehˬ, maˇ g'a k'oˆ giˇ mehˍ. G'uiˬsha laˇ shawˍ hpehꞈ la sheˍ, maˇ g'a k'oˆ cuˇ caˇ leh G'uiˬsha kanˉ te k'oˆ sheˍ a nyi, cuˇ caˇ leh te k'ai, G'uiˬsha awˬ bon naˆ a lo lehˬ, G'uiˬsha a nyi geh chehˇ chehˇ awˬ bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ geh lehˬ, awˬ hoˉ naˆ geh G'uiˬsha chehˇ chehˇ awˬ ceˇ. Tiˆmoˉseˍ 4 leh 11 maˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve, Tiˆmoˉseˍ 4:11 k'oˆ ve, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ shu haꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh maˍ viˉ-oˬ ceˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ nawˬ shiˍ laˬ ce awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ leh maˍ viˉ k'oˆ lehˬ, teach these things and insist that everyone learn them lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ maˍ viˉ ceˇ. Yaꞈ nyi k'o nyi ma cawˇ ce lehˬ, we serve God in right way lehˬ, a nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kanˉ te jaˇ leh, cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo ve nawˬ benefit g'a sheˍ yaˇ, nawˬ awˬ bon cawˇ yaˇ-oˬ, nawˬ awˬ bon hk'a hpehꞈ vaˇ g'a sheˍ yaˇ lehˬ, hk'e ve cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te geh te lehˬ, nawˬ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo maˍ e teˇ yanˇ htaˇ congregation lehˬ, liꞈ awˬ bon g'a sheˍ mehˍ. Hk'e maˇ cawˇ te ve, a nyi awˬ moˍ laˇ sheˍ sheˍ, awˬ bon maˇ g'a, naˍ maˇ g'a sheˍ, awˬ ceuˬ cawˇ ce. If we say wrong way, it's risky. A nyi maˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh te k'ai ve, very risky, risky ve yoˬ, pa cawˇ sheˍ lehˬ. Hk'e ve risky teˇ maˇ ve, awˬ bon g'a sheˍ g'awˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, nawˬ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo bon maˍ k'ai laˇ shawˍ ve a yuˬ leh bon maˍ k'ai chehˇ ve, teˇ nyi ve shiˍ g'uˇ cawˬ maˇ nawˬ viˉ ce pehꞈ la k'oˆ ce ve lehˬ awˬ bon mehˍ. Awˬ bon iˉ caˇ iˉ teˇ maˇ yaˇ lehˬ, nawˬ maˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo bon maˍ sheˍ a laˇ shawˍ ha yuˬ leh te k'ai ve, risky k'oˆ sheˍ g'awˬ, a ceh hehnˇ chaw nawˬ haꞈ jawˇ maˍ la k'oˆ sheˍ teˇ nyi ve lehˬ. Women, it's good and bad. Good g'awˬ maˇ nawˬ viˉ shiˍ shiˍ g'uˇ cawˬ, bad g'awˬ nawˬ haꞈ ve maˍ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ haˉ ceh mvuh jawˇ maˍ tuˬ, hehnˇ chaw jawˇ maˍ la k'oˆ ve teˇ risky yaˇ lehˬ. Hk'e ve chi teˇ compare te g'awˬ, shiˍ g'uˇ cawˬ maˇ nawˬ viˉ shaˉ g'a viˉ lehˬ, G'uiˬsha jawˇ maˍ sheˍ, hehnˇ chaw ve a nyi taˇ g'a viˉ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, hk'e haꞈ yuˬ teˇ yanˇ htaˇ a nyi cuˇ caˇ te k'ai, ha lehˬ ha k'a te k'oˆ ve lehˬ, pun maˍ sheˍ teˇ maˇ lehˬ daꞈ sheˍ kanˉ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Saˍtanˍ hpehꞈ la sheˍ, haꞈ hpiˇ hk'a viˇ sheˍ, mehˆ cuˇ laꞈ sheh k'awꞈ mawˬ viˇ sheˍ, fawˉ mehˆ teˇ shehˆ hpiˇ hk'a viˇ sheˍ awˬ ceuˬ te shehˍ pa taw leh k'awꞈ mawˬ g'a sheˍ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ miˇ lehˬ lo, 2 Tiˆmoˉseˍ 3 leh 1 leh 16 ma 17 ma k'oˆ sheˍ, All scripture is God-breathed and is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our life. Liꞈ hpu lehˬ teˇ ceuˬ le G'uiˬsha dawˇ shiˍ dawˇ pawnˍ ve leh a nyi cawˬ laˬ sheˍ ceˇ, a nyi g'a laˬ sheˍ mehˍ. Teˇ maˇ g'awˬ teaching te tuˬ, nyiˇ maˇ g'awˬ preaching te tuˬ, shehˍ lehˬ g'awˬ encouraging te tuˬ, awˬ g'aˇ shaˍ piˇ tuˬ, awˬ lehˬ g'awˬ deˇ maˍ tuˬ awˬ pon. Liꞈ hpu k'oˆ ve deˇ maˍ k'oˆ ve mehˍ, k'oˆ leh maˇ na ve. Deˇ maˍ k'oˆ ve awˬ leh k'oˆ leh suh ve na ve oˇ leh deˇ maˍ ve mehˍ. Oˇ yawˇ k'ai sheˍ sheˍ maˇ cawˇ ve pa taw leh ngaˬ ceh deˇ hehnˇ cawˬ deˇ maˍ ve yawˇ k'awꞈ k'oˆ na, ha lehˬ ha k'a deˇ maˍ ve k'oˆ ve, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ mehˍ. Bon maˍ paˍ deˇ maˍ sheˍ, elderly teˇ hpaˍ leh elder teˇ hpaˍ deˇ maˍ sheˍ leh k'oˆ taˍ zuhˇ, yehˬ nawˬ ve co ha care te sheˍ, yehˬ nawˬ ve co ha ve concern te pa taw leh, dawˇ kaꞈ yehˬ pa taw leh k'oˆ ve gaˇ leh hehnˇ cawˬ maˍ sheˍ cawˬ ve. Hk'e luˬ iˉ shiˉ viˉ oˇ leh deˇ maˍ sheˍ mehˍ awˬ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo gaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ to liˇ teˇ pawˆ pawˆ ve deˇ maˍ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ leh, hk'e ve rebuking other leh correcting ce lehˬ, cawˇ sheˍ maˇ cawˇ sheˍ cawˇ sheˍ awˬ lawn k'awꞈ maˍ ve sheˍ liꞈ hpu hk'aw lo bvuhˇ a taˍ. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ and training the righteousness leh maˍ viˇ sheˍ viˇ sheˍ, henˇ cawˇ tuˬ awˬ pon maˍ viˇ sheˍ viˇ sheˍ k'oˆ ve lehˬ, chaw bon maˍ paˍ ve kanˉ hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ, bon maˍ paˍ ve the gift of prophecy. Awˬ nu ve laꞈ shawnˍ maˇ jaˇ, laꞈ shawnˍ nyi teˇ g'aˇ teˇ maˇ cawˇ cawˇ teˇ pehˍ ve laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ nyi cawˇ cawˇ hk'e ne, oˇ ve fold te laˬ, hawˉ tcuh laˬ hk'e taˍ laˬ, hk'e ne hold on tight te laˬ leh, awˬ meh yuˇ leh shu awˬ pon awˬ bon daꞈ tuˬ awˬ pon, a nyi te k'ai hk'e ve G'uiˬsha situation a htoꞈ te chehˇ leh G'uiˬsha awˬ bon na chehˇ awˬ lawn lehˬ, hk'e bon maˍ paˍ teˇ maˇ a yeˇ sheˍ, nawˬ maˍ tuˬ leˇ la ve hk'e ne maˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh lehˬ hk'e ne g'aw leh maˍ, maˍ yaˇ a shaꞈ hk'e ne teˇ hk'e ve nawˬ kawˆ tuˬ maˇ loˍ yaˇ, mvuhˇ naw hk'aw a tawˇ law a maˇ te a taˍ k'o, yuˬ caˇ te, a htoꞈ g'uˇ kehˬ g'uˇ cawˇ le g'uˇ htaˇ, bon lawˬ leh g'uˇ, taˇ kawˆ te, taˇ kawˆ tawˆ, taˇ kawˆ g'uˇ piˇ ve yaˇ G'uiˬsha awˬ lawn a, venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ bon na ve yoˬ. Hk'e pa taw, chaw k'oˆ sheˍ, bon maˍ tuˬ lehˬ, awˬ nu laꞈ shawnˍ hk'a pehꞈ hk'e maˇ k'oˆ, bon maˍ tuˬ teˇ maˇ haꞈ le leh shiˍ laiˬ, le leh shiˍ laiˬ k'oˆ sheˍ awˬ hk'a pehꞈ nyi cawˇ laˬ sheˍ mehˍ. A lot of things, but when you go pick it, nawˬ heˍ gaˇ teˇ maˇ ca k'awˇ ca mawˇ leh, nawˬ yuˬ sheˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ le leh shiˍ laiˬ sheˍ pa taw, yaˇ miˇ haꞈ ngaˬ meh htaꞈ ve teˇ moˍ maˇ jaˇ. Hk'e le ngaˬ ca k'awˇ g'awˬ leh g'awˬ g'awˬ leh, yawˇ daꞈ ve pa taw leh yawˇ le leh shiˍ laiˬ leh g'awˬ g'awˬ leh, oˇ ve awˬ daꞈ sheˍ teˇ maˇ lehˬ, the best of the best k'oˆ sheˍ lehˬ, daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo daꞈ sheˍ teˇ maˇ nawˬ le g'awˬ sheˍ mehˍ. Hk'e bon maˍ sheˍ g'awˬ lehˬ, the best of the best lehˬ, le leh shiˍ laiˬ k'oˆ sheˍ, le leh shiˍ laiˬ lehˬ bon maˍ lo k'oˆ gaˇ. Oˇ hk'e yaˇ nyi ve awˬ lawn hk'e taw taˍ laˍ shaˍ leh awˬ mvuhˇ liˇ gaˬ ve leh lehˬ, awˬ bon g'a chehˇ ve maˍ oˬ lehˬ, bon maˍ oˬ chi nawˬ lehˬ, le leh shiˍ laiˬ a. Oˇ hk'e, hk'e ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve leh nyi, yaꞈ shawˍ laˇ leh bon yehˬ la leh, teˇ geh fellowship a te sheˍ, bon g'a lawˬ sheˍ, G'uiˬsha nyi heˆ ve yehˬ k'a htaˇ lo awˬ bon shiˍ hk'a biˇ kaꞈ lawˬ na ve lehˬ, chehˇ sha miˇ sha ve a mawˬ next week awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ miˇ htaˇ kaꞈ gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, na gawˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ a sheˍ teˇ hpaˍ liˇ meh kaꞈ hpehꞈ kaꞈ ve lehˬ, ha lehˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon na yaˇ nyi la ve yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ ve ha lehˬ chehˇ lehˬ, G'uiˬsha hk'e taw awˬ hk'aˇ g'uˇ leh hk'e taw te la liˇ ha lehˬ chehˇ yaˇ lehˬ, nyi liˇ awˬ g'aˇ shaˍ cawˬ chehˇ sheˍ lehˬ, piˇ piˇ teˇ teˇ i la te sheˍ, awˬ hk'aw lo live show te sheˍ, hk'e le g'a te sheˍ g'a mawˬ chehˇ pa taw chehˇ sha chehˇ sheˍ lawˬ, awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ awˬ k'ai gaˇ chehˇ la gaˇ chehˇ leh, ha lehˬ hk'e teˇ pehˍ maˇ tawˇ mawˬ maˇ tawˇ mawˬ ve, sha liˇ maˇ tawˇ mawˬ leh hkawehˇ te chehˇ naˍ, hk'e dawˇ te leh, teˇ pawˆ maˇ tawˇ mawˬ te, live show hk'aw liˇ maˇ tawˇ ve pa sha g'a tawˇ g'awˇ lawˬ, hk'e hteˇ meh teˇ caꞈ shaˍ kaꞈ yaˇ, a ceh nyi ma leh maˇ tawˇ te leh, bon lawˬ tuˬ cawˬ la htoꞈ paˇ cawˬ leh, oˇ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ a meh liꞈ hkawˇ teˇ maˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ ve ve bon lawˬ a hpehˇ k'ai ve lehˬ, bon lawˬ shaˍ. Haꞈ shiˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nyi nawˬ gift awˬ ceuˬ hk'a pehˇ pehˇ sheˍ maˇ jaˇ k'oˆ ma htaˇ kaꞈ gaˇ cawˬ yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ gift of prophecy k'oˆ ve teˇ maˇ g'awˬ, le leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ liˇ cawˬ sheˍ, le leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ heˍ gaˇ cawˬ sheˍ, nyi ma cawˬ sheˍ, Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi taˍ leh oˇ chi hpawˇ ve chi hk'e lo, the gift of prophecy chi ve a daꞈ jaˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui liꞈ yuˬ leh te g'a tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, liꞈ yuˬ leh hk'a shaˍ tiꞈ taˍ leh Yeˍsuˆ nawˬ mehˆ hk'awˇ mawˬ htaꞈ hk'e g'a hk'e te g'a tuˬ awˬ pon, maˇ k'oˆ maˇ chiˇ tuˬ awˬ pon, cuˇ caˇ leh te g'a tuˬ nawˬ awˬ pon awˬ shiˍ naˆ leh gaˬ ce. Yaꞈ shawˉ laˇ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ lo nawˬ awˬ bon naꞈ ve leh ha leh kaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve hk'a neˇ shiˍ ve, ha leh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ teˇ shiˍ maˇ shaˍ tiꞈ k'ai, teˇ shiˍ htaꞈ lo nawˬ awˬ bon awˬ shiˍ hk'a biˇ la leh ve bon naꞈ leh gaˬ ve sheˍ leh, hk'a lo hk'a hk'aw teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cawˬ leh mvuhˇ naw ma pa nawˬ geh bon lawˬ hk'aw leh chi mvuh chi a sheˍ. Amen. Thank you, man. Awˬ bon uiˍ ve, awˬ bon uiˍ ve, awˬ bon naꞈ.